Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve. Nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ chi htaꞈ hk'a na g'a, hk'a mawˬ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Nyi ma mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Nyi ma yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ law k'o kaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le dawˇ nyi tuˬ teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve, nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui te ve heh maˇ k'oˆ, maˇ heˆ kaꞈ heh maˇ cawˬ ve pa taw kanˉ te caˇ chehˇ ve, miˬguiˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh yehˬ ceh g'a chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ hoˍ yaˇ awˬ hk'aw lo te gaˇ puiˉ ve chaw, yehˬ paˇ yehˬ keu geuˆ baˬ g'aˆ baˬ leh awˬ hk'a leh g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na-e ti ve le. G'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na-e ti ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ yehˬ paˇ awˬ ti ceuˉ ca cawˬ law k'o kaꞈ iˉ shiˍ cehˬ teˇ g'uiˬ ca ti ve cawˬ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ loˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh na nyi laˇ gaˇ ve, dawˇ nyi tcuh gaˇ ve chi awˬ hk'aw le k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui a ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ. Yehˬ paˇ awˬ iˉ shiˍ cehˬ teˇ cehˬ ti a leh maˇ nawꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh awˬ hk'e te teh ve le. Ngaˬ awˬ hk'e leh maˇ nawꞈ, nawꞈ tuˬ ve maˇ ca dawˇ law teˇ shu hk'e te ti teh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve cawˬ laˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ, aˉ hpiꞈ teˇ cehˬ cehˬ ca ti a leh kaꞈ, aˉ hpiꞈ shiˍ maˇ nawꞈ piˇ a law k'o kaꞈ, hk'e ceh ve ngaˬ nawˉ e ve ceh nyi guiˇ a te leh ti a ve k'oˆ ve cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ le. Nawˬ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le aˉ hpiꞈ cehˬ ti a laˇ k'o, aˉ hpiꞈ shiˍ g'a shaˉ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve. Hk'aˬ ma ma maˇ g'a shaˉ kaꞈ, aˉ hpiꞈ cehˬ uiˍ la laˇ leh awˬ shiˍ nawꞈ leh teˇ nyiˇ shiˍ shehˆ shiˍ nawꞈ leh nyiˉ ehˍ te laˇ leh g'a shaˉ guiˇ a k'o, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve. Nawˬ htaꞈ ngaˬ ti a ve chi ve yoˬ, ngaˬ te gaˇ ve k'o, aˉ hpiꞈ shiˍ g'a shaˉ ve a le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh awˬ shiˍ g'a shaˉ ceh mehˆ awˬ caˍ oˇ ve k'awꞈ fawˉ leh k'o k'awꞈ mehˍ jaˇ ve le. K'awꞈ caˉ caˇ kaꞈ mehˍ jaˇ ve. Oˇ hk'e g'a te tuˬ ve awˬ pon htaꞈ dawˇ law leh ti a ve. Nawˬ iˉ shiˍ cehˬ ti a law k'o kaꞈ, iˉ shiˍ oˇ ve shaˉ caˇ tuˬ ve htaꞈ g'a shaˉ lehꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, viˆ viˆ pehˇ k'o ha lehˬ ve le hteuˇ a ceh hk'aw ngaˬ ve iˉ shiˍ cehˬ awˬ viˆ viˆ jaˇ law k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˆ k'awꞈ viˆ leh awˬ k'awꞈ k'a ce peuˬ k'awꞈ piˍ ce peuˬ leh awˬ shiˍ maˇ k'awꞈ nawꞈ piˇ k'o k'awꞈ beuꞈ mehˍ poˬ htoˇ awˬ viˆ hk'e ceh ceh viˆ mawˬ k'awꞈ shiˍ nawꞈ ehˉ dawˇ maˇ k'awꞈ nawꞈ leh iˉ shiˍ chaꞈ iˉ shiˍ chiˆ chi k'oˆ leh, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw chi hk'e te yaw tawˆ la ve le. Iˉ shiˍ cehˬ maˇ ti, aˉ hpiꞈ cehˬ maˇ ti, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na maˇ ti kaꞈ, suhˆ cehˬ ceh ti htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ law kuiˬ ti paˍ ve dawˇ law kuiˬ chi hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le. Suhˆ cehˬ ti a ve chi hk'e leh awˬ shiˍ caˇ tuˬ maˇ heˆ pa taw leh, uiˍ a laˇ k'o hk'e leh awˬ k'aˉ k'aˉ leh awˬ hpaꞈ nawꞈ a laˇ k'o, mvuhˇ cha baˬ g'a chehˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve k'o, maˇ heˆ law k'o kaꞈ aˉ hk'aw chehˇ leh g'aˇ jiˇ a htaˇ ca nyi guiˇ leh nawˉ e kehˬ g'a mawˬ law k'o kaꞈ awˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ law leh ti a ve k'o, hk'e maˇ heˆ law k'o maˇ te mehˍ le. Te a ve teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui chaw yaˇ te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le, mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le chi ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ law leh te a ve deˇ deˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw leh teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ dawˇ law law te leh g'uˇ te g'awˆ te baˬ ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ haˉ naˉ, teꞈ chiˉ maˇ dawˇ le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ k'ai chehˇ laˬ leh aˬ htoꞈ ma te chi hpaˇ mehˍ ngaˬ a yiˇ te laˇ jaˇ k'oˆ ma, chi hpaˇ mehˍ ngaˬ hkiˉ laˇ jaˇ k'oˆ ma dawˇ. Nawˬ hui yaˇ miˇ ma teꞈ chiˉ maˇ dawˇ sheˍ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ oˇ ve yawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ a ve le. Nawˬ aꞈ maˇ gaˇ leh, a laˇ, nawˬ maˇ shiˍ sheˍ kaꞈ yawˇ dawˇ law a ve k'o, chi hk'e le ve hk'a shuˍ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le chi ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ law leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve, g'a shiˍ ve. Choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yawˇ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve, a pehˉ meuˇ cehˬ hpehꞈ ve, a pehˉ meuˇ cehˬ hpehꞈ ve awˬ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'e leh awˬ k'aˉ hpehꞈ ve. Chi awˬ pa taw leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ k'aˉ hpehꞈ ve awˬ pa taw leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, laiˉ pawˆ k'oˆ chehˇ le leh laiˉ kaꞈ Liꞈ hpu ca maˍ e kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ htaꞈ yaw piˇ a law k'o hk'e leh dawˇ nyi leh yaw hk'awꞈ laˇ chehˇ ve cawˬ jaˇ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o hk'e leh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ nawˬ g'a yuˬ ve. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ pa taw nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ nawˬ g'a taˆ ve. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh yaꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aw maˇ g'a chehˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve hk'aw maˇ g'a chehˇ kaꞈ, ngaˬ shu geh maˇ pawˇ kaꞈ, ngaˬ awˬ to Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o yaꞈ piˇ. Ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ awˬ gaˬ e tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ leh ceh dawˇ leh, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi nyi te leh k'oˍ lo k'oˍ lo a shaꞈ teꞈ to chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ ve, maˇ dawˇ nyi. Lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o yaꞈ piˇ dawˇ leh oˇ hk'e ceh te chehˇ ve. A ma pa taw leh le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ moˍ yaˇ te neˬ, teˇ geh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te neˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ geh ho te neˬ k'oˆ piˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Oˇ maˇ te gaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve teˇ moˍ hk'aw maˇ ca pawˆ e gaˇ. Oˇ ve teˇ ceuˬ caˬ awˬ hk'aw maˇ ca k'ai gaˇ, maˇ ca chehˇ gaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, hpu taˇ g'awˆ hk'e jaˇ leh k'oˆ ve hpu taˇ keu bawˬ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law k'o awˬ moˍ yaˇ maˇ ca te leh yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'e te chehˇ k'o G'uiˬsha mehˆ awˬ gaˬ dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ chehˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ law k'o, awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha dawˇ law ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la law k'o, hk'e ceh yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve chi G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo kaˇ naˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ hko shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. A pehˉ meuˇ ti paˍ leh ngaˬ tuˬ a pehˉ meuˇ maˇ ti naˉ. Yaꞈ hk'aˇ shu a pehˉ meuˇ ti paˍ htaꞈ tawˇ ca na nyi leh, สัมภาษณ์ ve le tawˇ ca na nyi leh tawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve awˬ hk'aw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e g'a kaˇ ve le, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a pehˉ meuˇ ti ve chi awˬ kaˍ awˬ nu maˇ shuˍ ceˇ. A pehˉ meuˇ ti ve k'oˆ ve chi hkeuꞈ jaˇ ve ceˇ. Lehˬ htaˇ maˍ daˇ hk'e ca ti ti baˬ leh awˬ maˇ shaˍ maˇ ca ti a ma hk'e ceh maˇ ca heˆ ve. A pehˉ meuˇ ti a ve k'o chi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu la leh g'a nyi haꞈ shaˉ ve. A pehˉ meuˇ awˬ k'aˉ awˬ hpaˍ oˇ ve a ciˬ g'uiˬ ngawˉ laˇ mehˆ kaꞈ vaˇ meuˇ k'a te a law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ g'a yaˇ baˬ g'a hiˆ baˬ piˇ ve ceˇ. G'a nyi ve peuꞈ meuˍ chehˇ la-o laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ k'aˉ oˇ ve teˇ maˬ awˬ pfuhˇ ma geh laˇ maˇ geh laˇ ve, teˇ nyi le le teˇ shawˉ le le zuhꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ k'o, g'a nyi loˆ ve ceˇ k'oˆ ma. A pehˉ meuˇ ti ve ce le oˇ hk'e htaˇ dawˇ a ve hk'e le awˬ shiˍ nawꞈ la leh oˇ hk'e htaˇ dawˇ a ve hk'e le g'a ve k'oˆ ve mehˍ le. A pehˉ meuˇ ti paˍ chi chi hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw leh chaw kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve, lehˬ a pehˉ meuˇ cehˬ hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ chehˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve chi, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ yanˇ le le, teˇ nyi le le, teˇ hkui le le, a yehˇ te leh nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hto laˇ chehˇ ve, chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ gaˇ ve k'o, chi pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha a yehˇ te leh nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve mehˍ. Jawˬ maˇ jawˬ ve yaꞈ piˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw G'uiˬsha paˇ chehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ ve chaw naˍ paw pawˆ a ve, maˇ heˆ law k'o suh oˬ ve, maˇ heˆ law k'o a yehˇ maˇ te ve. G'uiˬsha ve a loˍ G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma geh chehˇ leh a yehˇ te laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ jawˬ ve law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve k'o, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha caˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le. Ngaˬ huiˉ ma a yehˇ te laˇ maˇ te laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a yehˇ te laˇ chehˇ ve, nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh awˬ shiˍ nawꞈ cawˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ cawˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ a pehˉ meuˇ cehˬ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ laˇ leh, lehˬ a pehˉ meuˇ cehˬ hpehꞈ ve k'oˆ laˇ k'o hehˉ tehꞈ suh ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ chi hk'e maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to a pehˉ meuˇ cehˬ hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ hk'a caˉ nawꞈ a ve awˬ k'aˉ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ tawˆ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ. G'uiˬsha yawˇ tawˆ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ tawˆ la maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te ve yoˬ, ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha cehˇ kaꞈ maˇ tawˆ ve, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ tawˆ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ choˬ kaˬ lo k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ leh, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ chi hk'e cawˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ kaꞈ hk'a dehꞈ tehꞈ a piˇ maˇ k'oˆ mehˍ le. Htawˇ kaꞈ maˇ htawˇ, dawꞈ kaꞈ maˇ dawꞈ, awˬ shiˍ piˍ ce la leh ha k'aˉ jaˇ hkiˇ jaˇ k'oˆ hk'e maˇ k'oˆ. Yeˍsuˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ k'awꞈ gu shawˍ piˇ leh nawꞈ maˇ la tuˬ ve te a k'oˆ ve k'o, k'awꞈ gu shawˍ ve k'oˆ le laˇ awˬ hkawˇ k'o chi hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htehˇ hkawˇ k'o hk'e leh chi hk'e mehˍ, liˇ liˇ k'oˆ ve chi, awˬ hpaꞈ maˇ daꞈ ve, awˬ k'aˉ yehˉ tawˆ la ve maˇ daꞈ ve, awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ ve a pa haˉ cawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh, awˬ k'aˉ oˇ ve teˇ k'aˉ tawˆ la ve awˬ ceuˬ tawˆ baˬ, gu shawˍ baˬ, kehˬ lehˬ te a, nawꞈ maˇ la piˇ k'oˆ ve mehˍ le. Chi pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi, tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ maˇ te leh hk'e te k'oˍ lonˉ k'oˍ lonˉ hk'e te chehˇ baˬ ve k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ law. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tuˬ le. K'awꞈ gu shawˍ piˇ leh nawꞈ maˇ la tuˬ ve k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha chi lawˇ hpaˆ uiˍ jaˇ k'oˆ leh mehˆ mehˍ le. Nawˬ ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ tcuh gaˇ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ shiˍ nawꞈ tawˆ la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha mawˬ gaˇ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve chi choˬ kaˬ lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, gu shawˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui dawˇ ve, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ bon hk'a lawˬ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ venˇbaˆ g'aꞈ hk'a dehꞈ lawˬ hpehˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hpu taˇ g'aꞈ hk'a dehꞈ keu chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ liꞈ hpu g'aꞈ hk'a dehꞈ g'aw chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ bon g'aꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve, aˬ ma te pa chi k'awꞈ tawˆ la ve le, aˬ ma te chi hk'e k'awꞈ k'ai laˇ ve le, ngaˬ hui na maˇ g'a ve. Shiˍ loˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma gu shawˍ laˇ ve, na g'a tuˬ k'oˆ gaˇ ve. Htoꞈ ma pa taw le le G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te laˇ ve le taˇ k'oˆ loˍ k'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ ceuˬ, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw a yeˇ yuˬ chehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ caˉ daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve caˉ daꞈ leh G'uiˬsha aˬ ma te chi hk'e te laˇ ve taˇ k'oˆ. Awˬ chi ve hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tcuh gaˇ leh, awˬ chi ve hk'e leh ngaˬ G'uiˬsha te yaꞈ ve pa taw leh awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a pa taw yawˇ tawˆ baˬ laˇ ve, shawˍ baˬ laˇ ve, gu shawˍ laˇ ve tehꞈ na g'a tuˬ ve htaꞈ shiˍ loˍ tehꞈ choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ hk'a dehꞈ gu shawˍ tuˬ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ tawˆ baˬ tuˬ ve, tawˆ baˬ laˇ k'o hk'e leh, a pehˉ meuˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ te hpehꞈ ve pa taw, heh ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ pa taw leh, tawˆ baˬ laˇ ve awˬ k'aˉ oˇ ve awˬ teh leh teˇ ceuˬ ceuˬ ca k'awꞈ g'awˆ tsuhꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ, teˇ ceuˬ ceuˬ ca k'awꞈ te kaꞈ maˇ g'a ve ce k'oˆ ma, a pehˉ meuˇ k'aˉ chi awˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu suhˆ cehˬ suhˆ a maˇ shuˍ naˉ, awˬ kaˍ awˬ nu suhˆ law k'o hk'e ca tawˆ baˬ law k'o, viˇ law k'o yuˬ leh aˬ miˍ tuˉ g'a sheˍ le. Awˬ te caˇ g'a sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, a pehˉ meuˇ chi oˇ hk'e le maˇ heˆ ce, a pehˉ meuˇ cehˬ chi awˬ le. Tawˆ baˬ laˇ k'o yehˇ maˇ g'a ve. Chi pa taw leh aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Caˉ leh awˬ hawˉ awˬ k'awꞈ yaꞈ la laˇ ve teˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ awˬ hk'e leh a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve, nawˬ hui k'oˆ laˇ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ nawˇ na htaˇ k'o maˇ k'oˆ kuiˬ laˇ sheˍ. Chaw hawˉ gaˬ la leh, nawˬ hui awˬ hk'e leh awˬ k'aˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ nawꞈ a ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a pehˉ meuˇ te htaꞈ tcuhˉ a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui awˬ shiˍ g'a nawꞈ cawˇ ve, awˬ shiˍ chi hk'aˬ hk'e te nawꞈ g'a tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tcuhˉ nawꞈ k'o, awˬ shiˍ chi g'aˇ hteꞈ nawꞈ maˇ la ve. Nawˬ ngaˬ hui mawˇ ti caˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ le. Iˉ shiˍ cehˬ ti a ve htaꞈ, iˉ shiˍ k'aˉ oˇ ve teˇ k'aˉ shaˉ e shaˉ e te ve nawꞈ daꞈ maˇ nawꞈ daꞈ, awˬ cehˬ nawꞈ daꞈ maˇ nawꞈ daꞈ, caˉ daꞈ maˇ caˉ daꞈ te ve chi awˬ hk'e leh awˬ shiˍ nawꞈ maˇ jaˇ mawˬ laˇ, nawꞈ maˇ g'a mehˍ le. Awˬ hpaꞈ g'a piˍ ve te te k'o shiˉ e k'ai ve, yawˇ awˬ cehˬ hk'a dehꞈ maˇ caˉ daꞈ ve pa taw awˬ hkuiˇ maˇ g'a ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ peuꞈ muiˬ caˇ, peuꞈ muiˬ kaˇ-oˬ, peuꞈ muiˬ caˇ ve iˉ shiˍ awˬ k'aˉ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a, awˬ cehˬ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a ve awˬ k'aˉ oˇ ve chaw, awˬ leh meuˇ k'o awˬ hpaꞈ g'a piˍ leh awˬ leh meuˇ k'o awˬ meuˇ awˬ meuˇ guˇ e leh suh ve awˬ shiˍ nawꞈ maˇ g'a ve. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ shiˍ nawꞈ g'a tuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ e tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ caˉ nawꞈ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ tcuhˉ nawꞈ tuˬ loˍ ve, oˇ ve hk'e leh nawˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ nawˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tcuhˉ nawꞈ g'a tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, hk'aˬ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ tcuhˉ nawꞈ tuˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ suhˆ kehˬ laˇ peuˬ. Ngaˬ nawˬ hk'aw chehˇ leh nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ ve k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, nawˬ awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ tcuhˉ nawꞈ g'a tuˬ chi, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ loꞈ la tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yiˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ uiˍ la mvuh la ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ hpehꞈ-o ve pa taw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˉ maˇ te gaˇ-oˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yiˉ te. Shaˍ leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ laˇ law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ henˇ g'a ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na tuˬ ve chi maˇ dawˇ law. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve awˬ hk'aw กิจกรรม cawˬ ve le, chi kaꞈ te laˇ tuˬ ve, oˇ kaꞈ te laˇ tuˬ ve, oˇ hk'e ve ceh g'aꞈ yuˬ k'ai ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ ve. กิจกรรม te ve kanˉ te ve chi maˇ daꞈ ve maˇ heˆ, daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi teˇ pawˆ pon teˇ pawˆ ceh te g'aˇ k'o peuˬ e ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ g'a kaˇ g'a shiˍ g'a henˇ g'a awˬ lawn k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh yeˬ chehˇ g'a ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ g'a ve. Chi pa taw a yiˉ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ cehˬ tuˬ nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui bon maˇ lawˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o, nawˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve choˬ kaˬ lo g'a mawˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e ceh a yiˉ te chehˇ le. Mvuhˇmiˬ shuˍ shaˍ laˇ leh g'a kaˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'aw g'a kaˇ chehˇ ve hk'e le, nawˬ aˉ vaˬ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve hk'e le te la puiˉ leh, nawˬ ngaˬ hui a yuˬ tiˍ leh, มือถือ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai tcuh laˇ le, โทรศัพท์ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai tcuh laˇ, liꞈ hpu kaꞈ maˇ yuˬ k'ai tcuh laˇ leh htawnˍ hk'aw haw keu a laˇ law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ g'aw tuˬ le nawˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e ceh tawˇ g'a maˇ le. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e ceh shaˍ le. Hk'aˬ hk'e ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ maˇ te ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui tcuhˉ nawꞈ maˇ g'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ shiˍ cehˬ, maˇ shiˍ cehˬ laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la leh awˬ leh meuˇ k'o a shu yawˇ ve a loˍ hpehꞈ laˇ ve. Chaw kaˬ lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ a kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ceh chehˇ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ g'a ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ nawꞈ ve ceh tiˉ awˬ shiˍ nawꞈ g'a ve. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ nawꞈ tuˬ loˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ nawꞈ g'a tuˬ loˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ hiˉ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la laˇ law k'o, aˬ htoꞈ ma te leh Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ tcuh gaˇ ve le. Nawˬ ngaˬ hui awˬ shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve a pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ loˍ ve. Awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hiˉ shiˍ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te laˇ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la htaˇ, paw la htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh mawˬ chehˇ ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hkawˇ bvuhˬ la ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi ve teˇ g'aˇ lehˬ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a naꞈ yawˇ ngaˬ haꞈ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha Awˬ pa G'uiˬsha chi teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le g'aˇ hteꞈ shuˍ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la laˇ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha nyi ma g'aˇ hteꞈ shaˍ leh g'aˇ hteꞈ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi hk'e le hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tcuhˉ loꞈ e tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ tcuhˉ loꞈ e g'a tuˬ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ laˇ teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te laˇ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ shiˍ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve le. Awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ceh kanˉ cawˇ caˇ te-oˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ a lawn k'o ngaˬ hui cawˇ caˇ te jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ co hpawˇ ha hpawˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ law k'o, teˇ g'aˇ pawˆ k'awꞈ hk'e leh taˇ kaꞈ maˇ taˇ ve hk'e le te leh G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui maˇ te gaˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ ngaˬ hui maˇ yehˇ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ le. Leh nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw cawˬ ve k'awˇ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve, ha k'aˉ puiˉ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a puiˉ ve, awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ yoˬ. Leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a puiˉ ve k'oˆ laˇ k'o, nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, beuꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ leh, maˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ, maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ leh maˇ k'awꞈ yaꞈ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'aˇ ve law k'o hk'e leh, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la laˇ law k'o hk'e leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a. Hk'e k'o Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nawꞈ la g'a tuˬ k'o chi, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ la k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha loˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o chi hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ le. Maˇ maw maw teˇ nyi nyiˇ nyi htaˇ, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ naꞈ uˉ te daꞈ leh, oˇ ve hpaˇ nawˬ shaˍ laˇ k'oˆ ma. Shaˍ k'oˆ ma, oˇ hpaˇ ngaˬ shaˍ k'oˆ ve. Nawˬ shaˍ law le oˇ hpaˇ, nawˬ shaˍ laˇ k'oˆ la ve. Ngaˬ k'o shiˍ daꞈ jaˇ k'oˆ piˇ ve. Shiˍ daꞈ jaˇ k'oˆ la ve chi meuˆ daꞈ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ shiˍ ve naˉ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ cawˇ ve kaꞈ yawˇ shiˍ ve. Oˇ ve chi awˬ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ ve, shaˍ ve ceh maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ htaꞈ shaˍ laˇ shaˍ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te leh k'o, yaꞈ hk'aˇ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ ve teˇ hk'ehꞈ laˇ k'oˆ law k'o, k'oˆ maˇ g'a le. Ngaˬ hui te chehˇ ve chi Yeˍsuˆ nyi ma sha tuˬ heˆ laˇ. Oˇ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ shiˍ sheˍ k'oˆ ma k'oˆ ve chi, nawˬ ngaˬ hui ma Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ daꞈ maˇ meuˆ daꞈ jaˇ sheˍ ve shiˍ ve ceh hpehꞈ ve. Chi pa taw leh chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ meuˆ daꞈ leh hk'a dehꞈ tcuhˆ nawꞈ leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve chi ngaˬ hui te maˇ g'a. I jaˇ le, hpehꞈ g'a hpehꞈ g'a ve chaw i jaˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha loˍ ve awˬ hk'aw leh nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ caˉ daꞈ leh awˬ shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ le. Awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ chehˇ-oˬ laˇ. Maˇ heˆ leh yaꞈ piˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o hk'e ceh hpehꞈ k'ai ve ceh ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ ve leh, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve k'o, ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la g'a, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a tuˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo g'aˇ hteꞈ chehˇ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui co caˇ veuˬ. Hk'e le taˇ te chehˇ loˬ, tu laˆ loˬ, taˇ hpehˇ baˬ k'ai chehˇ loˬ. A shu awˬ to awˬ hk'aw lo cha kuiˬ awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo dawˇ hpfuhˆ leh g'aˇ hteꞈ tu la leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e caˉ leh ngaˬ hui